Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Farel Absan Saputra dengan NPM 25520019. Di sini saya akan mengerjakan tugas 12 bagian 2 gambar mesin dengan dosen pengampu Bapak Asroni STMT. Pada tugas 12 bagian 2 ini kita akan menambahkan beberapa part atau beberapa bagian pada menu assembly, teman-teman. Langsung saja kita ke caranya, kita klik new, kemudian kita pilih yang standar IAM. Nah, setelah itu kita ke bagian place, teman-teman. Nah, untuk bagian place ini kan part yang bakal kita gunakan itu berbeda folder, teman-teman, sama yang di workspace. Kita cukup klik part saja pada folder workspace. Kita klik, kita open. Kemudian kita cari part yang akan kita gunakan di sini robot model A ya, teman-teman. Untuk pertama. Kemudian kita klik kiri. Nah, setelah itu akan muncul bayang-bayang seperti ini ya, teman-teman. Cara menghilangkannya adalah kita cukup klik kanan dan klik cancel escape. Kemudian kita akan menambahkan beberapa parts lagi di sini, teman-teman. Nah, cara mudahnya di sini kita tidak perlu ke menu place, teman-teman. Tapi kita cukup menekan tombol P yang artinya place ya, teman-teman, pada keyboard. Kita cukup tombol P, kita pencet. Nah, maka dia akan langsung ke menu foldernya parts. Nah, di sini kita akan memilih part selanjutnya. Kita pilih yang robot Axis 1 strip 2. Dan kita klik open, kemudian kita klik kiri, kita klik kanan, kemudian kita cancel escape lagi. Nah, terus kita ulangin lagi langkah tadi, klik P pada keyboard, kemudian kita cari part selanjutnya. Untuk cara selanjutnya ini ada cara cepatnya lagi, teman-teman, untuk menambahkan beberapa part secara cepat. Jadi tidak perlu satu-satu ya, kita klik satu-satu. Caranya adalah kita klik kontrol pada keyboard atau CTRL ya, teman-teman. Kita klik tahan. Kita klik pada part yang akan kita pilih. Kita klik kiri ya. Klik, klik, klik. Dan kita geser ke bawah. Kita pilih, klik, klik. Kemudian kita open. Setelah itu akan muncul beberapa bagian part seperti ini ya, teman-teman. Nah, jika sudah seperti ini berarti sudah benar, teman-teman. Kita klik kiri saja. Kemudian kita klik kanan, cancel escape. Nah, maka dia akan jadi begini, teman-teman. Nah, ada 9 bagian pada tugas 12 bagian 2 ini. Jika sudah seperti ini, maka tandanya tugas 12 bagian 2 sudah selesai, teman-teman. Saya akhiri di sini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.